Langaði að taka þetta aðeins með meira tæknilegu ívafi, svona að gefa ykkur aðeins innsýn í það hvað tölumennirnir og við erum að gera bak við tjöldin sem erum að útfæra þetta og innlega þetta og vinna með þetta. Og eins og þetta lítur út í dag sem komið frá stalaraði það er út með rafræðan vörulista sem hérna Birgir getur sent viðskiptavini, pöntun getur farið tilbaka, afhending á vöru, reikningur og kreditreikningur flæðir rafrænt og í lok mánaðarins síðan eitthvað rafrænt reikninga yfirlit það sem hérna þú sem viðskiptavini getur stemt þig af og sitta fara að borga rétta upphæð. Þetta allt orðið rafrænt í dag, komið út frá staðlaráði en hann var ekki kominn stuðningur frá öllum hérna, bókaldsjúbunum við þetta. En hann að koma hratt og krafan að koma mjög hratt frá sérstaklega stóru aðalum að stuðningurinn koma til staðar. Þannig að við erum með rafrændreikningur eins og mér í skeitamiðlun að hann það annarkvægt Edifact, það alveg löglegur rafrænt hérna, textareikningur eða XML sakvægt forskrift. Og eins og hérna bæði Beggi og Ágúst koma áðan að PT-formi reikningur en það ekki rafrænt reikningur eins og hann í hugtakinu rafrænt reikningur sakvægt staðlaráði. Það náttúrulega vegna þess að þú ert með einhverjar forritara sem að taka við einhverju textaskjali og þeir að reyna að pikka út einhverju upplýsingar og þeir að reyna að stinga inn í bókaskerfi. Eða öfugt, þeir að reyna að taka bókaskerfi, fara inn þar sem sko, bókunupplýsingarnar eru og þeir að sækja sig upplýsingar og þeir að skrifa eitthvað textaskjal. Og það sem fyrirtæki hafa verið að gera í dag þetta er svo tvöfald innlegging. Það annarkvort byrja fyrirtæki á að senda rafrænreikninga og bíða með að móttaka eða þau byrja á því að móttaka og bíða með að senda. Dæmi að stóri fyrirtækin Vodafone, Síminn, þau byrjuðu á því að senda. Það var krafa frá þeirra byrjum. Í kjölfari fara þau svo að móttaka líka. Fyrir flesta minni þá byrja fyrirtæki á að móttaka og síðan meira að senda. Og það hérna með sendingu ég segi svo Ágúst kom áðan þú ert með þessa módula sem þú getur fengið í bókaskerfi þannig að bókaskerfið getur sent beint og þá bókaskerfið að reyna að tala beint við skeytamiðlun hvort sem það okkar eða einhver annarra og reikningur flæðir beint út. Það líka hægt að bóka reikning fara inn á þjónustuvef slá inn og sami móttöku. Þú getur móttekið getur verið með bókaldskerfi sem getur bara móttekið nes reikning en þú getur sagt ég styð kreditreikninga, ég styð pantanir og þá ferðu bara inn á þjónustuvef og bókar inn upplýsingarnar þaðan. Getur prentað út PDF inn eitthvað annað. Og hérna síðan komum við vandamál. Alltaf þegar eitthvað nýtt kemur þá eru vandamál sem fyrirtæki bara byggust ekki við, voru ekki vön og eitt af aðal vandamálum eru frjálstextasvæði að þegar bókari horfir á prentaðan reikning þá finnur hann yfir allar upplýsingar sem þarf tilvísun í pöntun, tilvísun í hver pantaði, hvaða deildanúmer, þetta einhvers staðar þú veist, hann bara horfir reikningin, sér þetta. Það gildir ekki við XML-ið. Það hérna, tölvur geta ekki giskað á að eitthvað númer sé deildanúmer eða beinanúmer eða eitthvað annað. Þetta þarf að fara á ákveðin stað. Þannig að eitt af fyrsta sem maður lendir í þegar fyrirtæki byrja að senda er það að móttakarinn getur baka og segir, heyrðu, getur vinsamlegast lagað þetta. Getur ekki haft eitthvað texta fyrir framan beinanúmer. Ég vil bara fá beinanúmer þennan stað. Eða vísun í pöntun, hérna, ekki skrifa vísun í pöntun númer bla bla skrifa bara pöntun númer svo ég geti tölvukerfi mitt geti síðan matsað þetta. Og þetta eru langalgengustu hérna hnökrarnir sem fyrirtæki sem að innlega hérna sendingu lendi í. Það að einhver leið eitthvað svona bókaldskerfi þeirra og frjálstexti og vísanir sem hafa hingað til virka alveg flott allt er bara hættur að virka. Og menn þarf að fara yfir sko alla sína birgja og skoða hvernig reikningar þarf að vera til, hvar þessu upplýsingar, hringja í bókaldsþjónustu fyrirtækið sitt, hvar geti stimpla inn þessa tölu þannig að það komi í þessu reit fyrir þennan móttakanda. Þetta er sú vinna sem fer af stað við sendinguna.
og sama á þessu við kostnaðastæði. Það hérna að þegar þetta allt inni orðið sko rafrænt en ekki hérna prentað, þá ertu ekki lengur að senda beint á kostnaðastæði, heldur þetta yfirleitt að fara rafrænt gegnum eina pípu. Eins og til dæmis hérna fyrir stofnanir eins og ríkið, þar fara allir reikningar nákvæmlega sömu pípuna. Fara inn á sama stað. Fyrir Reykjavíkurborg inn á nákvæmlega sama stað. Þannig að þá allt inni er komið miklu meiri krafa að tölvan sem að lesa inn og bóka þessa reikninga geti átta sig á því hvar, þú veist, hver á hana reikning og hvernig veit ég með kostnaðastæðin og hvert er þetta deinanúmer eða er þetta ekki svona kostnaðastæð gott að nefndi Reykjavíkurborg, þeir eru með alla sína kostnaðastæði mjög fast skráða og eiginlega sinja bara reikningum eða geti ekki strax séð hver kostnaðastæðan í XML-skjálinu og það bara eitt staður sem fyrir þennan kostnaðastæð annað Og þetta búin almennt vandamál, því nú ég ég með þessa skeitamiln hérna hjá Advania og það að koma inn vandamál, það að koma inn hérna innhringingar, fólk að hringja mig og spurja. Eitt annað sem hérna útreikningur á línu, það þegar þú ert með prentaða reikning, þá oft ekki að stressa sig á aurum. Þú ert með einingaverð í aurum og sýnir þetta með eitthvað magn og sýnir þetta með eitthvað heildaverð og það búið að bara sleppa aurum. En þegar þú horfir á reikningi sjálfan, þá hausinn og heildartala línum, hún stemmir. En útreikningurna línu stemmir ekki. Fyrir lang flesta skiptir þetta bara engu máli, því að þú ert hvað sem að bóka bara heildin á línu, þú bókar reikningin og þetta bara fer inn og stimplast og hérna og allt í góðu. Síðan allt í þetta voru rafrænt. Þá erum við fullt að hópa af tölvunarfræðingum, ekki endurskoðendum, sem eru að vinna í innleiðingu og lesúrisu og þeim finnst rosalega flott að geta stemt allan fjandan af. Meðal annars að stemma að hvort að ef ég geri einingaverð sinni magn eða ekki örugglega nákvæmlega sama tala upp á 0,005 aur og á heildina. Og ef það stemmir ekki þá, nei, heyrðu, það eitthvað að þessi reikning. Því að tölvur nú yfirleitt ekki að spá eitthvað munurinn sé 0,005 aur eða 1000 krónur. Það bara ef það mismunur, þá bara vinsalast endurreikna og senda okkar aftur. Vísun í pöntun og beiðinni, eins og enn og aftur, þegar reikningur prentaður, þá yfirleitt sett sér það einhverstaðar. Þegar hann fer rafrænt, þetta er mjög algengt vandamál. Og síðan ferðu og skoðar rafræna reikningin og hann erða hana. En hann bara ekki rétt á stað. Eða þá að, þú veist, út kannski með 10 birgja, 8 senda þetta á réttu stað, þessi koma 2 sem senda okkur um öðru stað. Og eins og begge koma á með stílsnið, það útlit fyrir stór fyrirtæki, Síman, Vodafone, þá skiptir útlit reiknings mjög miklu máli. Rarik, það hérna, þessi stóri fyrirtæki eru með ákveðna markasteild, þeir eru að senda reikninga, þetta ákveðin miðlun til sína viðskiptavina, þarna geta þeir komið fram upplýsingum nýjar vörur, nýjar þjónustur, skilaboðum að breyta einhverju, og eins og þessi sjálfgefni stílisni sem koma frá staðlarað eru flott og fín og góðu grunnur og þá henda það ekkert öllum og fyrir þessi stærri aðila þá vilja þeir að þetta líti ákveð út og þetta vandamál vegna þess að þú stýrir sig þú getur ekkert sagt þú verður að horfa á reikningin minn svona þú veit ekki eftir vinsalega að horfa á reikningin minn svona Og fyrir flesta minnaðalum skiptir þetta ekki máli, þú bara með einhverja einfalda þjónustu, einfalda vöru, þú bara með eitthvað einingaverð, magn, sömu uppsikur að koma fram hvernig sem lítur út, síðan getur þú dottið yfir í mun flóknari reikninga sem eins og veiturreikningar eða þjónustureikningar, þar sem þú vilt geta stillt upp uppsikunum eins og þú alltaf búin að gera, en ekki gert í default útlunni. En kostirnir, það eins og ágústum að það sparnaður, það þú losnað við prentun, þú losnað við að umslaga, að koma sig í hérna, umferð, að fylgja sig eftir. Miðlætt utanumhald, þá ég að tala skeitamilna, út með einhvern svona þjónustu vef sem maður getur farið inn og séð, ok, bókandi mitt segir, ég búin að senda út hérna 56 reikninga, ekki örugglega búin að senda út 56 reikninga. Og ekki örugglega að samtast upp að það 3,5. Það getur séð á þjónustu vefum. Og þú ert með móttökustemplun sem kom óvart þegar vorum fyrst að vinna í þessu, þá var þetta eitthvað sem við horfum ekki neitt sérstaklega á sem eitthvað þjónustu, en þetta sko að fyrir því sem senda þetta geta séð
Ok, ég sendi reikningin klukkan 10 og bókhaldsgeri þeirra fór og sótti hann klukkan 9:45. Frábært, þeir eru búin að sækja hann. Þetta getur bara séð, farið með þjónustuvef, þú ert ekki að hringja í bókhaldi, eru þið búin að móttaka reikningin minn? Þú bara ferðið með þjónustuvefinn og sér, ok, þeir eru búin að sækja hann. Sum fyrirtæki sækja einu sinni á dag, Reykjavíkurborg sækja alltaf í kringum 5:00. Sum eins og Orrin sækja á tímundafresti. Aðrir mjólkursamsalan sækja á mínútufresti. Þannig að þetta bara allur gangur á þessu, en þetta svona ákveðið öryggi sem þú færð þegar þú ert að byrja, þegar þú ert að byrja að nota þetta, það að geta fylgt þessu eftir, séð stemta við bókhald, séð það búið að móttaka þetta. Ef þú sér að einhver reikningur ósóttur, geta þú tekið upp tóli og sagt, heyrðu hérna, þú veist að þú ert með ósótta reikning sem sendi í fyrradag. Það ætla ég ekki örugglega að segja hann. Og móttaka, og þetta oft sömu vandamálin, það þú ert að móttaka reikninga, þú ert að taka hann inn, og það eru tilvísanir, enn og aftur, þetta alltaf sömu vandamálin sem kom upp. Og þetta búið að vera nokkurn veginn sömu vandamálin á hverjum einasta mánu, hverjum einasta viku síðan 2009. Þetta bara alltaf ný fyrirtæki kom inn, þá verða sömu vandamál sem ringin með. Það alltaf það sama. Það tilvísanir. Þú veist, það beiðni, það pöntun, það eitthvað verknúmer eða þú veist, fyrir hvað vinnan, fyrir hvað deild, hver bað þetta? Uppsækjandar oft eru þarna. Þú veist, ef þú hefur tekið reikninginn og prentað hann út, þá hefur bókarinn fundið allt. En þegar það verið móttaka rafrænt, þá viltu að sé farið eftir staðlinum og þá viltu að allt sé hérna á réttum stað. Yfir flesti bókasjúkbúnaðar eru búnir að fimmbúsið í dag. Þetta búið að fara ekki um ákveðin ferli, það búið að ringja og skammast og það hvort sem það navisjón eða tók eða eitthvað annað, það búið að fara í gegnum ítrun, þannig að þetta yfirvilt að bókasjúkbúnaðar yfirvilt með þetta rétt. Þannig að þetta meira vinnulega hjá sendanda. Þeir, einhver sölumæður skrifar eitthvað inn, það prentast út og bókari getur bókað þegar hann heldur á blaðinu, en tölvan getur það ekki. Þannig að þetta ákveð vinnulega og þetta fer þó ekki eins og ferli það sem þú tekur upp tóli og segir, heyrðu, getið þið breytt ykkar reikningum, þannig að þegar þið sendið á að ég fái þá allan að beinanúmerið, þú veist, hérna og ekki minn einum auka texta, bara beinanúmerið eða pöntunúmerið eða ég vil fá deildanúmerið, ég vil fá kostnaðastæðin rétt, hérna gjöðu svo vel, hérna er listi af mínum kostnaðastöðum. Og móttaka reikningstímabil, þetta eitthvað sem kom mér núna óvart og það að það náttúrulega eru fullt af fyrirtækjum byrja að senda rafrænt og það eru já, eins mörg reikningstímabil í gangi eins og náttúrulega það eru og það náttúrulega flestir með mánuð til mánuðar en það eru sumir með frá 20. að 20. sumir með 25. 25. Og þetta meðal annars hefur verið vandamál fyrir Orran, þar hérna eru þeir að taka við reikningum sem eru með gjör ólíkur reikningstímabilum og það hefur verið að reyna tölvu einhvern veginn lesa þetta inn og bóka á réttan bókhaldsmánuð. Kostinir, náttúrulega, aðal kosturinn innsláttarvillur. Það bara 1, 2 og 3, það þú veist, innsláttarvillur eru farnar. Ef náttúrulega reikningurinn rangur, þá fyrir hann rangur inn, en hann hefði gert það hvað sem Það bara þegar bókari óvarslæri eitt auka 0, gleymir 0, skrifar 8 í staðið fyrir 9, og síðan fer einhver rosaleg vinna í lok ársins sem verður að finna hvar varðum hennar 500 skall eða hvað varðum hennar 10 skall, af hverju stemmir því. Og upp kemur ljós að í júli var sleginin aðeins röng tala og bókuð þannig. Reikningur er borgaður og þú veist, það fer. Það bara með rafrænt, það tölvunarlestin, það lesin verðin, það lesa heildar hérna verðið í haus, það lesa heildarverð á línum og það fer inn upp á hár eins og það kom fram á reikningum. Það engar líkur á innsláttarvillu þar, engar. Þið fáum bara reikningi fyrr. Það þýðir að ef við tökum bara eins og ykkur veitureikninga frá hérna símafyrirtækjunum, að hérna, þegar hann prentaður út, þá hérna hann fenniginn eitthvað billingferli, hann prentaður út, sendur í póst, yfir B-póst, þannig að frá því að reikningur verið til og þá fyrir hendunar ykkur getur liðið vika til tvær, með ráni reikningum þá eftir að búa hann til og bókan þá var hann kominn getur hann kominn rafrænt til ykkar eftir korter. Þannig að við erum að tala mun á úr kannski svona viku til 10 daga sem við bíðum eftir reikningum verið til og þá getur þú veist á honum þú veist ok, ég þarf að fara að borga svona mikið mánaðamótin yfir í svona korter. Og það tímasparnaður, það eftir að það búið að gera, eftir að búið að fara í gegnum þetta ferli, búið að fínbústa, búið að
eins og inn á meninga, þú veist, þú færir reikning frá einhverjum og það farið yfir og það skilgreint eitthvað reglur, hvernig á að bóka þetta, hver á að samþykja. Síðan næsti að reikningur kemur, þá sé tölvan ok, þetta var nokkurn veginn eins, ekkert nýtt og þá bara bókaður og fer beint í samþykktafelli. Þá fáið þið tímasparnað, hann kemur þar. Og smá íta tæknilega. Nú ég tölvunarfræðingur, ég hef aldrei lært á bókhaldskerfi og ég hef aldrei unnið með bókhaldskerfi, ég hef alltaf verið með bókara til þess og lang flesti sem að vinna í þessu kerfi og að vinna við innleiðingu eru eins og ég. Við erum tölvufræðingar, við höfum líklega aldrei bókareikninga, við höfum aldrei þurft að senda reikningu, við höfum aldrei þurft að þú veist, finna einhverja bókunarlínu eða eitthvað skilur, þú veist, en við erum að búta til fyrir ykkur. Það engin endurskoðandi eða bókari eða fjármálastjóri sem kemur og sest niður með okkur og segir ja, herri, nú þurfum við að græða einhvern XML rána eða reikning, svona best að gera það. Já, ég veit það, og við erum líka meir hérna, uppsýka frá staðalaráði og allt skilur, við erum með template, við erum eftir þessu, en það verður að hafa það í huga að þeir sem eru að innlega þetta eru oft ekki fólk sem vant bókhaldskerfum, eða vanti að bóka, að móttaka eða senda reikninga. Þannig að ég ætla aðeins að kynna ykkur þennan heim, bara svona smá, svona áttugur á því. Þetta eru forskriftirnar eins og Beggi og hérna Ágúst töluðum áðan. 135 kom úr 2009. Þetta það sem 99% af markanum að nota í dag. Það allir að nota þetta. Hún fallin nú gildi, 136 komin í staðinn. Það ekki margir með þetta. Ég veit 2-3, en það allir að fullu að vinna við innleiðingu upp á stuðning. Þú ert með rafrænt kreditreikning. Og eins og veit ég eitt fyrirtæki sem að senda þá, en það miklu fyrir að móttaka. Sérstaklega út af því að þetta eina fyrirtæki sem að senda þá, ákvað bara að senda á þetta. Þannig að menn hlupi til og fóra innlega. Þú erum við rafrænt pöntun, vörulista og yfirlit. Þetta dæmigerður reikningur, 24 blaðsíður. Ég prófa að taka hann, copy-paste hann yfir í Word-skjal, 24 blaðsíður. Þetta einn reikningur. Og hérna bara með eitthvað screenshot af bara pingluðu hlutafnum. Hann lítur þessi svona út þegar búið að taka uppsikarnar og byrtar okkur svona myndrarna máta. Kreditreikningur. Aðeins styttri. Og hérna, bara sýna ykkur lúi. Þetta þessi útlit, þessi default útlit sem kemur frá staðalaráði. Þetta uppsikarnar. Og þú ert með pöntun. Og þetta eins og við sjáum það ofboðslega mikið af upplýsingum sem fylgist reikningum. Og það þarf fyrir sko bókhaldsfyrirtæki þá þarf að innleiða hvern og einn alveg sérstaklega. Þeir líta ekki eins út, það ekki sami text í þeim, þú getur ekki nýtt það sem búin að gera, þú þarft að gera það nýtt fyrir hvern og einn. Bæði það að lesa og að senda. Vörulisti og viðskiptayfirlit. Sem held ég að segja svona eiginlega rosalega flott, mér lakkar til að fyrirtæki byrja að nota þetta því að eins og þau sjáuð þarna færðu bara þetta til dæla lítið skjál þá færðu bara, ég búin að senda þessi hérna reikninga plusin hérna kreditreikning þú átt að borga mér 100.000 varnar að viss og þú mátt leggja inn á hana reikning þannig að þú getur sem sko móttakandi beðið bara í lok mánaðinni sem þú færð viðskiptaði yfirleiti frá þínum birgja stemt það af tjekkað af allir reikningsnúmerin borgað og þú endar ekki með að hafa verið búin að borga allar reikninga, sölureikninga og eiga sín einhverja inneign í einhver kreditreikning. Þú bara borgar akkur þessum skuldar. Búið. Og þetta bókhaldskerfi sjá þarna. Neðurstaða, þetta svona mín reynsla af því að vera í þessu þetta mundaka lengi tíma, heldur en haldið. Ef einhver segir við ykkur, þú veist, já, fáðu uppfærslu og síðan verið bara good to go eftir viku, það ekki rétt. Það bara það ekki rétt. Þú veist, það mundaka lengi tíma. Það verður hnökra með gæði gagna. Það traust þar svo kemur hægt, menn það við erum búin að vera að díla við prentaða reikninga í sko 100 ár. Þetta er búið að vera í örfá ár. Traustið kemur hægt og rólega, þúst. Fólk þarf að vinna með þetta, sjá þetta virki, stemma af, þúst. Það góða að gæðin á bókareikningum mun hækka. Þannig að innstæðutölur eru farnar. Þær eru bara alveg farnar. Þetta verður tímasparnaður þegar það búið að fara í gegnum þessa byrjunarferli. Og þetta öruggara. Þú ert komið með sendingaflæði, þú getur farið inn á þjónustu, þú getur séð hvað ég búin að móta, hvað ég búin að senda mikið. Þú getur komið með sko, úst, það eru líkur að einhver tínist, minkar verulega, þú getur alltaf farið í skeitamilna og sagt, ok, byrju, hvað er búið að flæði hérna mikið í gegn? og þetta svona,
fyrir fyrirtæki sem búin að fara í gegnum þessa byrjunar örðuleika þá þetta betra. Þetta þægilega. Þúst tíminn fer í annað, tíminn fer í að finna einhverra holur, einhverra tekjuleka í að þúst checka ekki örugglega fyrirtæki að rukka mig sanga dramasamningu sem við gerði, þúst það nýtist betur tíminn. Í staðið fyrir að vera að sitja og bóka 20 blaðsíður. Herra, ja, okay. Herra, bara. Takk fyrir.